Nunatta silap pissusaa pillugu ataatsimeersuarnermi politikerinit peqataatitaqannginnera ICC-mi siulittaasuusimasup sakkortuumik isornartorsiorpaa. Peqataannginnerput kanngunarpoq. Marlunngornermi Qanorooq qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput. Kujataatali mamartuutai, tassa Savat Savaaqallu pinngitsoorsinnaagunanngisagut takusaqarfigiumaarpagut, isiginnaarluarisi. Qaasuitsup Kommuniani sulisup kommunip avinneqarnissaanut atatillugu nuunissamut neqeroorfigineqartuni 11-it periarfissaq atoorsussimanngikkaat Sermitsiaq AG allappoq. Kommunimi atorfillit 21 Kommune Qeqertalimmi atorfininnissamut neqeroorfigineqarsimagaluarput, taakkunanili maannamut sisamaannaat Aasiannut nuunissamik akuersisimapput. Nittartakkami tamanna allaaserineqarpoq. Kommune Qeqertalimmut nuukkusunngitsut ilai Avannaata Kommuniani, tassa Ilulissani qitiusumik allaffeqarfimmi atorfininnissamut neqeroorfigineqarput. Qaasuitsup Kommuniani sulisut Aasiannut nuukkusunnerlutik imaluunniit nuukkusunnginnerlutik novembarip ulluisa 15-ianni, tassa aqagu, nalunaareersimassapput. Qaasuitsup Kommuniani sulisut Kommune Qeqertalinngortussami Aasianni qitiusumik allaffeqarfeqartussamut atorfinitsinneqarusunngitsut qanoq pineqassanersut suli tamakkiisumik ilisimatitsissutigineqannginnera atorfillit kattuffianniit SIK-miillu isornartorsiorneqarpoq, sulisullu ernumapput. Erseqqissaasutigissavarput Qaasuitsup Kommuniani atorfilik apersugarput kinaassutsiminik isertuusimmat Aqqali aaqqissuisoqarfimmiit ilisimagatsigu. Avannaata Kommuninngortussami suliffeqaannarnissaminik neqeroorfigineqarsimagaluartup ulloq manna tikillugu suli naluaa Ilulissani suliffini suliffigiinnassanerlugu. Ima oqarsinnaavoq nanertusimanarpoq nalullugu suliinnassaanga imaluunniit ukioq naappat naameertariaqassavara. Nunatsinni atorfillit kattuffianni siulittaasup Dina Olsenip Avannaani ilaasortami ilaasa nalornisinneqarneri Qaasuitsup Kommunianit angerluni aaqqinneqarnissaa maanna piumasaraa. Ilaasortammi ernumasut 11-it atorfillit kattuffiannut saaffiginnissimapput. Tassa pisariaqarluinnalerpoq sulisoqarnikoq aaqqitassat massakkut naammassillugit suliarineqarnissaat, tassami qaammatit marluujunnaarput avissaarnissamut. Tassa atorfininnermi isumaqatigiissutinik tunniussivigineqartariaqalerput. Aasiannut nuutitaasussani ernumasut qulit sinnilaarlugit SIK-mut ilaasortaasut saaffiginnissimasut SIK-p siulittaasua oqarpoq. Atorfillillu kattuffiata siulittaasuata aaqqeqqusinera sulisartut kattuffianni siulittaasup isumaqatigalugu oqarpoq imalu nangilluni. Oqaaseq ingasappallaaraluarpoq atussallugu, kisianni ilaatigut illaruaatigineqartutut misigisimapput. Jess G. Berthelsenip aamma oqaatigaa Qaasuitsup Kommuniani pissutsit aaqqinneqartariaqarmata tamanna piumasarisimagaluarlugu. Kisianni ataasinnguamilluunniit ullumimut tikillugu ilisimatinneqanngilagut. Aamma allakkatigut akineqanngilagut. Taamaallaat tusagassiuutitigut tusartarparput qanoq pisoqassanersoq. Taannalu suleriaaseq aaqqilluinnaqqissaartariaqarpoq, neriuppungalu siunissami taama ittoqaqqissanngitsoq. Taamalu nalornineq kommunimi suleqatigiit akornanni misigissutsitigut nalertisimanartoq kinaanerminik isertuusserusuttup oqaatigaa. Oqarsinnaavunga misigissuserpassuit atortarpagut aamma ataatsimoortaratta apeqqutit ila soormiuna uanga, sooruna taakkunngartinneqarniartunga, sooruna uku taakkunngartinneqarnianngitsut. Tamakkua apeqqutereerpassuit nuanniilliutigalugillu aammalu ingerlariaqqinnissamut sakkussatut atorneqarsinnaagaluartut, kisianni misigissutsinik ulikkaartarpugut. Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Dorph ualigaa Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Una atorfillit kattuffianninngaanniit SIK-millu tassa isornartorsiunneqarpoq sulisut siunissaat una nalorninarnera. Tassa tamanna qulakkeerniaqqaarsimanngilarsi? Naamik, Qivi, oqaatigeqqissuara, isumaqatigiinniarnerit naammassereerput, kikkut sumi sulinissartik siunissami paasereerpaat, tassa suliaq tassunga naammassivoq, kisianni nalunngilarput sulisut amerlasuut Minnerunngitsumik qeqertalukarnissartik itigartissimagaat, inuit ikittuinnaat nuukkusunnissartik akuersaarsimavaat, suliaq tassaniippoq ingerlaqqissooq, taavalu taassuma takutikkumaarpaa piffissaq qanittoq ingerlanerani qanoq inornilisoqaqqissanersoq. Ole Dorph, tassa Aasiannut suliartorumanngitsuttut imaappoq soraarsinneqassapput? Qivi, Aasiannut suliartorumanngitsut imatut pisoqarsimavoq, uagut Avannaata Kommuniata taakku Aasiannut nuukkusunngitsut attaveqarfigisimavai, atorfinnilli inuttaqanngitsunik sulilersinnaanissaat neqeroorutigalugu. Taassuma tungaatigut uagut ilisimatinneqanngilagut, kisianni aatsaat ippassaani Sermitsiap paasivarput qanoq pisoqarsimasoq, massakkullu kommuni Avannaa oqaloqatigaarput taassuma tungaatigut qanoruna iliortoqarsimasoq, taannalu massakkut paasiniaaleruttorparput. Aap, Ole Dorph, qujanaq uterfigeqqissavarsi. Kommunip avinneqarnissaanut Qaasuitsup Kommuniata sulisussat juulip aallaqqaataatinnagu tassa aasarli agguataarlugit ataqatigiissarlugit naammassereersimasussaagaluarpai. Tamannali suli naammassivinneqanngitsoq Ane Hansenip oqaatigaa. Taamaattumillu kommuninngortussat sulisut pillugit isumaqatigiissutaat malinneqarani sulisussanik nammineq ujaasipallattariaqalersimapput. Sulisut pillugit isumaqatigiissut malillugu assersuutigalugu Ilulissani najugaqartoq Aasianni atorfininnissamik neqeroorfigineqarnini naaggaaruniuk allamik suliffissarsioqquneqartussaagaluarpoq. Naaggaaraanni kingunerusussaagaluarpaat tassa suli allamik suliffissarsiortariaqalernermik isumaqarluni taanna taamatut, tamattut pisussaasoq nalunnginnikuuarput. Isumaqatigiissulli saneqqullugu Aasiannut nuullutik atorfininnissamut neqeroorummik itigartitsisimasut ilai soraarsitassaasimanngillat. Avannaata Kommuninngortussamilu tassa Ilulissani atorfininnissamik neqeroorfigineqarsimapput. Sunaaffa namminneq isikkanillit taakkua nuukkusunngitsut atorfinitsinniarlugit neqeroorfigereersimallugit. Avannaata Kommuninngortussallu itigartitsisimasunik atorfinitsitsisimanini raatiukkut inuiaat tillernerani ippassaq ima nassuiarpaa. Suliffiit pisariaqartitagut tunngavigalugit inuttaqanngitsut suliffiit atorfissaqartitsinerput tunngavigalugu naaggaarsimasut paasigatsigit tamakkinngikkaluarlugit kisianni pisariaqartitagut aallaavigalugit uatsinnut neqeroorfigivagut. Qaasuitsup Kommuniata kommuninngortussanut sulisussanik agguataarinninnera ataqatigiissaarineralu juulip aallaqqaataatinnagu naammassereersimasussaagaluarpaa, sulili naammassivinneqanngitsoq Ane Hansenip oqaatigaa. Tassa taakunngaaqattaarnikuuvugut Ilulissanut arlaleriarujussuartut taakku aaqqikkumallutigu. Ane Hansenilu kisimi Qaasuitsup Kommunianut tuavisaarisimanngilaq. Tuavisaarineq qangali pinikuuvoq Qaasuitsup Kommunianut sulisut agguarneqarnissaannut tunngasut sukkanerusumik naammassineqartariaqartoq piffissaq sivikitsuarannguamut. Taama taanna sukkanerusumik pisimasinnaagaluarpoq. Taamaattumillu sulisut sumi sulilernissamik neqeroorfigineqassanersut suli iluamik sulisuniit paasineqanngilaq. Piffissarlu ingerlammat kommuninngortussat sulisussanik nammineq pissarsiniartariaqalersimapput. Sulisussat uagut pisariaqartitagut massakkut atorfinitsitaqattaarlugit ingerlappagut. Taavalu massakkut neqeroorfigineqarsimasut ilai naaggaarsimasut qeqertalimut nuukkusunnatik taakkua neqeroorfigisimavagut ilai maani atorfeqarsinnaasut. Borgmesterinngortussat Qaasuitsup Kommuniata arriippallaartumik sulisimanerarlugu isornartorsiuinerat Qaasuitsup Kommuniani borgmesterip paasisinnaaneraa ualigaa apeqqutigigakku ima akivoq. Taanna soorunami nassuiaatissaqarpoq aamma. Upernassarli qinersineqarmat nalunngilarput aaqqissuussaanerup allanngortitsernissaa annertuumik pisussaasoq. Kommune Avannaa sukkasoorujussuarmik aasarli politikkikkut allaffissornikkullu aaqqissuussinertik inersimavaat. Tassalu isumaqatigiinniarsinnaaneq aasarli juuli aggustimi piareersimallugu aallartinneqarsinnaanissaa. Utaqqisimasarput tassaavoq Kommune Qeqertalik. Kommune Qeqertaliup allaffissornikkut aaqqissuussinissani piareerpaa oktober 14-ianni. Taassuma kinguninngua aatsaat isumaqatigiinniarneq aallartissinnaalermat isumaqatiginninniarnerput aallartipparput. Taamaattumik taakku borgmesterinngortussat minnerunngitsumik aappaa oqarfigissavara pisuussut Qaasuit Kommunianiinngilaq, pisuussut Qeqertalimmiippoq. Aap, taamaattoq oqaatsit aperissavakkit taava Qaasuitsup Kommunia maanna qanoq ikiuusinnaava tassa uku kommunit, kommuninngortussat naammattunik sulisoqarnissaanik? Soorunami Qaasuitsup Kommuniata qulakkeertussaavaa kommunit marluk aallartittussat januaarip aallaqqaataaniit ajunngitsumik sullissinermik pitsaasumik ulloq siulleq aallartillutik aallartissinnaanissaat. Nalunngilarput sunaluunniit uuliartikkatut ulloq siulleq aallartinneq ajortut, kisianni sapinngisamik taassuma tungaata qulakkeernissaa Qaasuitsup Kommunianinngaanniit isumaginiarsarissavarput, taakku kommuninngortussat tamaasa suleqatigalugit. Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Dorph, qujanaq apersorsinnaagassi. Danskit naalakkersuisui nunatsinni naalakkersuisullu Kangilinnguani saliinissap aallartinnissaa juunimi isumaqatigiissutigaat. Suliaq tamanna oktoberimi aallartissimasoq illersornissaqarfik nittartakkamini allappoq. Kangilinnguanit eqqagassat Savimernit Aalborgiliaanneqassapput. Eqqagassat sinneri Nuummut nassiunneqassapput, tassanilu Nuup eqqaavilerivianit isumagineqassallutik. Eqqagassanik suliaqarnerup ukiup naajartornerani naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Illersornissaqarfiup Kommuneqarfik Sermersuullu suleqatigiinnerata saniatigut sakkutooqarfimmi illukut atorunnaarnikut piiarnissaat aamma pilersaarutaavoq. Ilulissani aggustimi 17-inik ukiulik toqutaavoq. Suliarlu naammassillugu misissuiffigineqarpoq. Toqutsisimasutut pasineqartoq angut 21-nik ukiulik pisoq eqqaamasaqarfiginagu oqaatigaa. Tamannalu pillugu pisuunnginnerarpoq. Pasineqartullu eqqartuunneqannginnerani sianissutsimigut misissorneqarnissaa politiit utaqqivaat. Nukappiaraq 17-inik ukiulik inissiami aggustusip 19-ianni ullaap tungaani niaqqumigut kapineqarpoq. Taanna Nuummi Dronning Ingerip napparsimavissuanut timmisartuunneqaraluarpoq annaanneqarsinnaasimananili. Inissiami toqutsiffiusumi angut 21-nik ukiulik tigusarineqarpoq. Taanna politiinit taamanili tigummineqarpoq. Qulequtarisatsinnut. FN-ip silap allanngoriartornera pillugu Tysklandimi Bonnimi ataatsimeersuarnerani nunatsinniit politikkikkut oqartussaasunik aallartitaqannginnera ACC-p siulittaasorisimasaata Aqqaluk Lyngep isornartorsiorpaa. Nunat 196 ataatsimeersuarnermi COP23-mi taaneqartumi Bonnimi ataatsimiileruttorput. Nunarpulli peqataanngilaq. Uagut peqataannginnerput kanngunarpoq. Nunattalu politikkikkut oqartussaasunik peqataatitsinnginnera ICC-p siulittaasorisimasaata ajuusaarutigaa. Nunarput ila siunissaq eqqarsaatigalugu namminersorneq anguniaraanni taava assigiinngitsutigut nunarsuarmi oqalliseqataasariaqarpugut. Klimalu eqqarsaatigalugu ila silaannaap kissatsikkiartornera eqqarsaatigalugu nunarput qitiuvoq. Taamaattumik eqqumiittaqaaq assigiinngitsunik aamma ima peqataagaraat ima nunatta kiinaa takutinneqarneraat. FN-ip silap pissusaa pillugu ataatsimeersuartitsisarneri arlalippassuit Aqqaluk Lyngep ICC-miinnermi nalaani peqataaffigereerpai. Tamatumuuna COP23-mi ataatsimeersuarnermi aaqqissuisunit qaaqquneqarluni peqataaqammerpoq. Maani tikillugu takusimanngilara soorlu nunatta erseqqissumik klima pillugu ima oqariartuutaassuunersut. Parisimi isumaqatigiissut 2015-imeersumi aningaasartassai pillugit COP23-mi ataatsimeersuarnermi eqqartugassat pingaarnerit ilagaat. Kalaallit Nunaat isumaqatigiissumut ilaanngilaq. Isumaqatigiissumut ilaasimagaluarutta CO2-mik aniatitsinermi killilersuinermi nunatta aningaasarsiornikkut suliffissuaqarnikkullu ineriartorneranut kigaallassaataasinnaanera pissutigineqarpoq. paasisaqarnerusariaqartugut ilisimasaqarlutalu ilisimatuunillu suleqateqarluta imaat siunissaq pilersaartariaqarparput qanoq ililluta inuiattut aamma annaffissaqarnissarput eqqarsaatigalugu. Nunarpullu silap pissusaata allanngoriartornerani eqqorneqarnerpaanut ilaasoq silap pissusaa eqqartorneqartillugu salliusariaqaraluartoq ICC-p siulittaasorisimasaa isumaqarpoq. Kiinaannguusaarnarpoq uatsinnut, nunarsuarmioqataanermi taamatut ila suliaqarsimasunut takussallugu nunarput salliunngitsoq tassani apeqqut. Salliusussaavoq. FN-ip silap pissusaa pillugu ataatsimeersuarnera novembarip arfernganni aallartittoq tallimanngorpat naammassissaaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen nunatta COP23-mut aallartitaqannginnera pillugu apersorusullugu saaffigisaraluarparput akineqaratali. Iranimi nunap Richterip uuttuutaanut 7,3-mik uuttuunneqartumik savinnerata kingorna ajunaartut maannamut 530-usut aqqunartitersimasullu 7460-iusut oqartussaniit nalunaarutigineqarpoq. Nunallu sapaatiummat savinnerata kingorna aseqqukut akornanni ujaasineq ullumikkut unitsinneqartoq Iranimi TV-qarfimmiit nalunaarutigineqarpoq. Inuppassuillumi angerlarsimaffeerupput illorsuit amerlasuut nunap sajunnissaanut qajannaarsorneqarsimannginnerat peqqutigalugu aseruatitermata. Illorput suli akiitsoqarfigaarput, isanngikkallarmalli suliffeerunnikuugama akilersinnaanngereerpara. Maannali najugassaajunnaavippoq, qaavatigullu pisattagut annaavagut. USA-mi præsidenti Donald Trump Filippinerinut tikeraarpoq. Tikeraarnerminilu nunap præsidentia Rodrigo Duterte naapillugu. Duterte pikiaroornartumut akiuiniarnermini periusaa inuit pisinnaatitaaffiinik suliaqartunniit isornartorsiorneqartarpoq. Nunamimmi siuttuuleramili ikiaroornartumik tuniniaasut inuartarineqartarnissaannik ammaassinikuuvoq. Tamannalu inuit pisinnaatitaaffiinik illersuisuniit akerlerineqaqaaq. Inuit pisinnaatitaaffiilli præsidenti taakku marluk ippassaq naapinneranni ilanngullugit eqqartorneqassanersut pissangatigineqarsimaqaaq. Ilumulli eqqartorneqarsimanersut maannamut suli erseqqissumik paasineqanngilaq. Amerikamiut oqaaseqartartui malillugit pisinnaatitaaffiit eqqartorneqarsimapput, Filippinerilli malillugit eqqartukkani tikinneqarsimanatik. Neqi A/S-imi savaaqanik savanillu nioqqutissiassanik toqoraaneq naammassineqaqqammerpoq. Ukioq mannalu savaaqat savallu toqoraarneqartut ukiup siulianut sanilliullugit amerlanerupput. Savaaqat toqoraarneqartut ukiup siulianiit 1360-inik amerlanerullutik 18.818-iupput. Savat toqoraarneqartut 575-inik amerlanerullutik 1758-iullutik. Savaatillit ukioq manna angusaminnik naammagisimaarinipput. Savat piaqqiortut amerlanerulernissaannik suliniutit iluatsikkiartulersimanerat marlulisullu amerlanerulersimanerat tunisat amerlatsissimanerannut pissutaatinneqartut ilagaat. Savaaqat savallu Neqi A/S-imut tunisat amerleriaateqarsimanerat savaatillit peqatigiit suleqatigiissut SPS-ip siulittaasuata tullianit naammagisimaarneqarpoq. Tassa naammagisimaarpakka taamatut kisitsisit aamma tusarluarnarpoq amerleriaateqarsimanerat. Ukioq manna savanut neriniarfigissaarsimanera tunisat amerlanerinut pissutaaqataasorineqarpoq. Pinngortitaq ineqatigigatsigit upernarnera aasarnera pitsaappat taava. Ukioq manna panilaaraluartoq savanut pitsaasimagami. Savat piaqqiortinneqartut amerlanerulernissaanik suliniutit iluatsikkiartulersimanerisa saniatigut ukioq manna savat marlulisut aamma amerlanerusimapput. Immaqa piaqqiortut amerleriarpallaanngikkaluarput kisianni marlulinerit aamma taanna pisooqataanerungaassapput. Savaaqat ukioq manna Neqi A/S-imut tunineqartut 1360-inik amerlanerullutik 18.818-iupput. Savallu 575-inik amerlanerullutik 1758-iullutik. Ukiuni tulliuttuni tunineqartartut suli amerlanerulernissaat Neqi A/S-imiit naatsorsuutigineqarpoq. Savaatillit aamma tamanna neriuutigaat. Tassami Taanna siunertaq ataatsimoorluta anguniarnissaa alloriarfiginissaa pisariaqarpoq. Isumalluarnarpoq. Savaaqat Savallu Neqi A/S-imut tunineqartut amerlanerulersimanerisa saniatigut nersussuit naatsiiallu tunisat aamma amerlanerulersimapput. Ukiorli manna umimmannik tuttunillu tunisisoqarsimanngilaq. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut aqagu novembarip 15-ianni, tassa aalisartut piniartullu ulluanni Qanorooqartitseqqikkumaarpugut, marlunngornerup unnua atorluarisiuk.